Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ftah alaina hikmataka wansur alaina min hazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Amma ba'du. Pelajar-pelajar yang dikasihi sekalian, insyaallah hari ini kita akan teruskan pelajaran kita pendidikan Islam. Sila tonton dulu set induksi yang telah disediakan ini. Betapa dahsyatnya makanan haram. Kisah dari Syekh Abdullah Al-Madaniyah. Dikisahkan ada seorang pemuda yang mampu tawaf 1000 kali. Pemuda ini tidak mencolok di mata orang awam, tapi di mata Syekh Abdullah sangatlah mencolok. Setiap hari pemuda ini diperhatikan oleh Syekh Abdullah sembari menghitung. Dan subhanallah, tawafnya pemuda ini memang benar 1000 kali. Lalu Syekh Abdullah mendekati pemuda ini dan berkenalan, kemudian mengajak pemuda ini ke rumahnya. Pemuda ini seorang yang alim, tidak curiga, ia selalu berhusnuzon kepada Syekh Abdullah. Saat di rumahnya, Syekh Abdullah menguji pemuda ini dengan menghidangkan makanan yang syubhat. Pemuda ini pun menyantap makanan yang diberikan Syekh Abdullah. Tapi esok harinya, ketika pemuda ini mencoba tawaf, pemuda ini tidak mampu melakukan tawaf 1000 kali, melainkan hanya 150 kali saja. Syekh Abdullah kembali mengajak pemuda ini ke rumahnya. Beliau kembali menghidangkan makanan, namun kali ini makanan yang haram. Pemuda tersebut tetap tidak merasa curiga. Hanya kemudian akhlak pemuda ini merosot jauh. Ia lebih suka marah-marah. Sholat pun tidak tepat waktu. Ketika pemuda ini mencoba tawaf, ia tidak mampu tawaf 1000 kali atau 150 kali. Ia hanya mampu melakukan tawaf 3 kali, dan itu pun sambil malas-malasan. Syekh Abdullah pun mendekati pemuda ini. Kali ini bukan menguji pemuda tersebut, melainkan mengobati pemuda tersebut dengan memberikan makanan yang halal. Dan subhanallah, pemuda ini saat kembali tawaf mampu melakukannya 200 kali. Dan seterusnya, terus bertambah jumlahnya hingga 1000 kali. Akhirnya Syekh Abdullah berkata kepada pemuda tersebut, "Wahai hamba Allah yang soleh, maafkan aku. Sesungguhnya aku ingin mengujimu karena rasa kagumku kepadamu yang mampu tawaf 1000 kali." Tak disangka pemuda ini ternyata seorang wali. Ia menjawab perkataan Syekh Abdullah yang tersimpan di hati beliau. Pemuda itu berkata, "Aku tahu engkau mengujiku dengan makanan yang engkau berikan. Demi Allah, ayahku tidak pernah memberikan kepadaku rizki dari perkara yang syubhat, apalagi haram." Syekh Abdullah pun tersenyum. "Wahai pemuda, kau bukan orang biasa. Apakah hanya aku yang bisa melihatmu?" Pemuda itu berkata, "Iya, hanya engkau yang bisa melihat tawafku. Karena ketika aku tawaf, waktu seakan-akan berhenti. Orang-orang baru tawaf 1 kali, sedangkan aku sudah melakukannya 100 kali. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain." Ingatlah, rizki yang tidak jelas asal-usulnya, yang masuk ke perut atau yang kita pakai, dapat mempengaruhi kualitas ibadah kita. Tubuh kita akan menjadi malas, dan akhlak kita pun dipastikan akan merosot. Alhamdulillah, kita baru menyaksikan satu tayangan video. Daripada tayangan ini, maka apa yang pelajar dapat pahami yang akan kita pelajari hari ini? Hari ini kita akan mempelajari pelajaran 9, masih dalam bidang Al-Quran, di bawah tajuk makanan halal lagi baik. Pelajar boleh buka buku teks muka surat 48. Objektif pelajaran. Diharap setelah mempelajari tajuk ini nanti,
Pelajar akan dapat menyatakan intisari ayat daripada surah Al-Baqarah yang akan kita bahas pada hari ini. Kedua, menyatakan maksud makanan halal dan makanan haram. Ketiga, menyatakan akibat pengambilan makanan yang haram. Keempat, menyenaraikan perbezaan ciri makanan halal dan makanan haram. Dan yang kelima, menyenaraikan pengajaran ayat. Semoga pelajar dapat memahami pembelajaran ini dan memenuhi objektif pembelajaran kita pada hari ini. Kita teruskan. Mari kita tonton lagi sekali video yang satu ini. Begitulah penjelasan tentang makanan halal dan haram berdasarkan tayangan video. Lepas ini, Ustaz akan jelaskan dengan lebih terperinci. Baca dengan betul dan bertajwid. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surah Al-Baqarah ayat 168. Kita dengar bacaannya dulu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban wa la tattabi'u khutuwati asy-syaitani innahu lakum aduwwun mubin. Sadaqallahul azim. Maksud ayat: hai sekalian manusia, makanlah yang halal lagi baik dari apa yang terdapat di bumi, dan janganlah kamu mengikuti langkah-langkah syaitan, kerana sesungguhnya syaitan itu adalah musuh yang nyata bagimu. Surah Al-Baqarah ayat 168. Intisari ayat: makan makanan yang halal lagi baik, dapat memelihara akal dan badan daripada kemudaratan. Makanan yang baik dapat menjana pemikiran yang cerdas, hati yang bersih, dan badan yang sehat. Allah melarang kita mengikut jejak langkah syaitan yang sentiasa menghasut, makan makanan yang haram, dan melakukan pembaziran. Ciri-ciri makanan halal lagi baik. Makanan yang baik adalah bersih,
berkhasiat, seimbang, dan ikut keperluan. Maksud makanan halal dan makanan haram. Makanan yang halal adalah makanan yang dibenarkan oleh syarak. Contoh, ayam, itik, ikan, lembu, unta, kambing. Semuanya adalah contoh-contoh makanan yang halal. Makanan yang haram pula adalah makanan yang dilarang oleh syarak. Contoh, babi atau khinzir, ular, burung gagak, dan sebagainya. Kita tonton lagi sekali video yang disediakan ini. Mama, saya nak ni. Okey, boleh. Sebab yang ni halal. Macam mana Mama tahu yang ini halal? Sebab ada tanda logo halal yang dikeluarkan oleh JAKIM. Tapi halal tu apa Mama? Halal tu berasal dari kalimah Arab yang bermaksud dibenarkan atau dibolehkan oleh hukum syarak. Makanan halal pula tidak mengandungi bahagian atau benda daripada binatang yang orang Islam dilarang makannya. Cara penyembelihan yang dibenarkan untuk binatang yang dihalalkan tidak mengandungi benda yang dihukum sebagai najis mengikut hukum syarak, disediakan, diproses dan dikilangkan dengan menggunakan alat yang bebas daripada benda yang dihukum najis mengikut hukum syarak. Ciri-ciri logo halal ialah: pertama, bintang berbucu 8 di tengah-tengah. Kedua, perkataan Arab halal di tengah bulatan. Ketiga, diikuti tulisan Rumi halal. Keempat, bulatan logo tertulis perkataan Malaysia dalam tulisan Rumi dan tulisan Arab. Dan yang kelima, 2 bintang kecil berbucu 5 diletakkan bagi memisahkan perkataan Rumi dan perkataan Arab tersebut. Makanan yang halal adalah makanan yang bersih dan baik untuk menjaga kesihatan kita. Jadi makanan yang halal baik untuk semua lah kan Mama? Betul. Semoga tayangan itu dapat menambah informasi kita tentang barangan halal dan logo halal itu sendiri. Akibat pengambilan makanan yang haram. Pertama, kecerdasan minda terganggu. Kedua, mendapat penyakit. Ketiga, hati menjadi keras. Keempat, tidak dapat kemanisan beribadah. Kelima, kasar pribadi. Keenam, doa tidak mustajab, mendapat kemurkaan dan azab Allah, dibenci masyarakat, dan terakhir terdorong melakukan maksiat. Perbezaan ciri makanan halal dengan makanan haram. Makanan halal dari segi bahan. Bahan untuk makanan halal adalah bahan yang halal dimakan. Untuk makanan haram, bahan yang digunakan adalah bahan yang haram untuk dimakan. Dari segi proses, makanan halal disembelih mengikut syarak. Kalau makanan haram, prosesnya tidak disembelih mengikut syarak. Dari segi kandungan, makanan halal bebas daripada najis dan kotoran. Makanan haram dilihat dari kandungan bercampur dengan najis dan kotoran. Dari segi kebersihan, makanan haram disimpan di tempat yang suci. Kalau makanan haram dilihat dari segi kebersihan, disimpan di tempat yang bernajis. Dan yang terakhir, dilihat dari segi sumber, makanan yang halal diperoleh dari sumber yang halal. Dan makanan haram, sumbernya diperolehi dari sumber yang haram. Pengajaran ayat.
Kita wajib mengambil makanan yang halal kerana ia memberikan kesan yang baik terhadap kesihatan jasmani, minda dan rohani. Umat Islam perlu menjadi usahawan dalam industri makanan supaya dapat menjamin kehalalan dan kualiti makanan. Umat Islam hendaklah prihatin terhadap aspek pengeluaran makanan yang menepati hukum syarak dan mematuhi piawaian kesihatan. Ada pertanyaan? Jika tiada, itulah pelajaran kita hari ini. Sehingga kita jumpa lagi di lain masa dan waktu yang akan datang dalam pelajaran yang lain. Daripada saya, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.